Күндэйэбит дьоно-сэргэтэ билиҥҥэ дылы киниэхэ сүрдээҕин нөрүөн нөргүйэллэр, сүгүрүйэллэр уонна кини устудьуоннуу сылдьан кэлэн бу Күндэйэ кулуубугар биир истиэнэ устатын тухары бу хартыынаны илиинэн уруһуйдаабытын биһиги мааны дьахталларбыт Евсеева Августина Ивановна салайааччылаах элбэх дьахтар кыбытык тирии диэн илииннэн тирииннэн хэптэ. Бу үлүгэрдээх ол хартыынаны аны маннык оҥорон уустаан-ураннаан таһаарбыттарын туһунан оччотооҕуга даҕаны, билигин даҕаны Леонид Васильевич Күндэйэ нэһилиэгин бу кулуубун директора. Сайын каникулугар кэлэ сылдьан, бу Күндэйэ кулуубугар уруһуйдаан хаалларбыт маасла кырааскатынан тыыннааҕын көрдөххүнэ туохтаах билэ. Оһуобай атын энергетикалаах хартыына. Кэлбит эрэ киһи барыта бу хартыынаны көрдө даҕаны бу дии түһэр. Маны эргэ кулууппутун көтөрөрбүтүгэр токуй баҕатын токуйдаан бараммыт ол хартыынаны туох специально балаҕан тутаммыт көһөрбүппүт. Онно күндүйээн кэлэр күҥҥүтүгэр охсулуннахытына миэхэ быһа таххаҥҥыт манаһын көрдөр диэн өссө онно кэпсиэхпин сөп, көрдөрүөхпүн сөп. Ол хартыынаны тыыннаахтыы көрдөххүнэ туох диибин атын маннык энергетикалаах хартыына хатамматын хатанар буолан эптиир курдук буолан. Изабелла Леонидовна диэммин Сунтаардаах оҕо искусствотыгар уруһуйга уһуйааччытынан үлэлиибин. Биһиги Аҕоһон Тимофей Андреевич Степанов Аҕоһон сааһын көрсө мин олоҥхом диэн уруһуй күрэҕэр тэрийдибит. Манна биэһэн түөтүлэ киирдэ, аҕыс нэһилиэк кытынна. Туохпут оҕолорбутун үс бөлөҕүнэн араардыбыт. Кыра бөлөх, орто бөлөх уонна улахан бөлөх диэҥҥэ. Манна миэстэлэспит оҕол оскуолалар ааттыыр буолахан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола Сунтаардаах оҕо искусствотын оскуолата Элгээйиттэн уонна Түбэй Түбэй оҕолоро истэбистилэр. Дима Үтүө күнүнэн. Дима эн бу уруһуй күрэһигэр хаһыс миэстэ буоллуҥ? Үс миэстэ буолбутум. Эн бу уруһуйга бэйэҥ уруһуйгар тугу уруһуйдаатыҥ? Аллараа дойдуга, дойдуга Ньургун Боотур түһэн, бухатыыр абааһыны хотон, хотон хоппутун уруйдаабытым. Олоҥхо үчүгэй куһаҕаны уонна кыайбытым. Мин аатым Андриана. Элгээйи художественнай оскуолатыгар үөрэнэбин. Мин уруһуйбар Туйаарыма уруһуйдаатым акварелинан. Күннэн Лена. Үчүгэй күннэн. Сунтаардааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар эн хас сааскыттан дьарыктана кэлбиккиний? Аҕыс саастан. Салайааччыҥ кимий? Соломонова Мари... Марина. Мин аатым Дьячковская Вика диэн. Мин учууталым Соломонова Марина Владимировна. Улахаттарга бастыҥ миэстэ буоллум. Онно Уруһуйбар буоллаҕына олоҥхоҕо баар удаҕаҥҥа уруһуйдаатым, техникум ситэ харантаас этэ.